Ìbàdàn mẹ́sàn-án lólúyọ̀lé o. Gbogbo ọmọ Olúyọ̀lé tó bá ń bẹ níbẹ̀ ẹ mú sáàfìrà. Òkìkí ọlámọjúbà lọ dáhùn bàbá tó bí yín lọ́mọ. Ẹ̀yin lọ́mọ àjòròsùn, ọmọ àjẹgbíyó, ọmọ àfikàrà ń fọ́rí mu. Ìbàdàn nífọ̀ní sọ̀rọ̀ ẹ̀ lọ sójú ogun ìjàgbóró níjà Ìbàdàn. Ẹ̀yin la gbọ́sá sóògùn má ṣe sá. Agbóyẹ̀yọ̀ ogun má ṣe yà náà koríki bàbá tó bí yín lọ́mọ. Òkè gúlútú igbógbọ́n ti ń ba lásàbà rí igbó sùúrù tí bàbá yín ti ń bológun. Àsábàrí òkọjà ológun ní káàárẹ̀. Ǹbàgbò dúdú bàbá yín fi ń ba lásàbà rí ewúrẹ́ dúdú bàbá yín fi ń bológun. Ìbàdàn májàmájà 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 ló fi ń kára wájú lẹ́rú. Mọ́lógun Òjàyí kókó wọn lọ níran bàbá tó bí yín lọ́mọ. Ìbàdàn lójò ìlú Àjàyí ìlú Òbíkúnlé ìlú Ògúnmọ́lólódògbò kẹrìírí lójú ogun. Àgbàlógún mọ́lá mo ló jókòó bá bẹ́ẹ̀ lómi ń lọ. Àgbàlógún mọ́lá yín mo ló ti tó kòkó sáré. Ẹ̀yin la gbọ́ sásọ ogun má ṣe sá. Agbóyẹ̀yọ̀ ogun má ṣe yànà poríkì bàbá tó bí yín lọ́mọ. Ẹ̀yin tó lọ máa rolú owó. Ẹ̀sán ògbín nìyẹn àrò ògbòdò àrò òde òpólúkẹ́ sọgbọ́yọkẹ́ ike mi ò jọtọ̀yà. Ẹ mọ̀ ṣe gbé mi fọ́ya ẹ̀yin mi ò jọ tó sà. Ẹ mọ̀ ṣe gbé mi fọ́sà láwẹ̀ ike mi wá di kí àmúṣẹ́ yẹ. Mo légún di mẹ́fà ló pín lé. Ẹgbọ́n kí ló ṣe tóbìnrin ò máa wò. Pàkádì mẹ́fà nígbàlẹ̀. Ẹgbọ́n kí ló ṣe tóbìnrin ò máa wò. Ẹ̀sán ògbín ará ògbòdò àìfọkọ́ kanlẹ̀ nígbàlẹ̀. Béèyàn bá fọkọ́ kanlẹ̀ nígbàlẹ̀ tó sábà bẹ́ẹ̀ lọ́kọ́. Mo lẹ́mi ò ní fọkọ́ kan bàbá mi tó bí mi lọ́mọ. Mo ní iwájú ológbòdò ìgbà eégún ni. Ẹ̀yìn ológbòdò ìgbà eégún ni. Ọ̀tún àtòsí ológbòdò ìgbà eégún ni. Mo wòkè mo wọlé àwọn orígun wọn kẹgbẹ̀rún eégún sí. Mo pé lé bàbá tó bí yín lọ́mọ. Òjò tó rọ̀ ni ò jẹ́ ń bá wọn délé àròlù o. Ẹ̀yin ọmọ Ìbàdàn mo ní ẹ mọ̀ gbóhùn ẹnu mi. Ogun àjàwẹ̀yìn bí n lo múlẹ̀ sọ mi. Ojoojúmọ́ ló múlẹ̀ bàbá yín sú mi. Ìlọ Ìbàdàn mẹ́sàn-án Olúyọ̀lé.